wandru rahuri, no mndru wa jahannama, wandru wende mbepvoni, opvo ngo ngarombo Mungu, ike rihundrana ne zirehma za Mnyezi Mungu, rihundrana ne maghfira ya Mnyezi Mungu, ne zidjo honesa ndizo ridjo ufanya, ya pvaha, ha uhifadhwi owana, rihifadhwi owandru washe wahatru, rihifadhwi ze nafsi za moyo zahatru, rihifadhwi entsi yahatru, opvo ngo ha sababu ya izo, na ridunge ezilo na maslaha, no usilamu, no ndo kariswaliye omalahoni hatru. Opvo ngo ha sababu yaho mtsanganyiho he maulamai, he mitwalaa yahawo, Mnyezi Mungu yamba uka, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون", na muzise owadjuwawo eka kamtsudjuwa. Iyo wadjibu. Ena mndru utsudjuwa ze ndrongoo za dini, yahundre uzidjuwo, yamuzise e hukuma yahazo. Irudi Mnyezi Mungu harambiya harumwa Surati Nisa ka, "وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم." Na ritowe ze amri za Mnyezi Mungu, ne ze amri za mtrume, no wandru ikawo ndo waribaliyawo. Apvo ngwe hazinu, he mwafikiano wahe maulamai, ikawo warenge hatuwa yinu, ngamrongoo ha uwakala wahawo ne Daril Ifta. Ngamtsaho le jeshi la hifadhwi, warenge ze dhwamana zahawo, ha uvirilia ze ndrongoo zinu, ha uhifadhwi owanadamu, wandru waswalio malahoni hawo, watsike wandru wamba ngwendo msihirini, ngwendo harumwa djangwa, waswali, iyo wadjibu yahawo, ha uhifadhwi wo umma wa Komori, na baya, na mbwade. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والعفو منكم. Naritsizirenge ha wangu. Assalamu alaikum, watukufu mdunge matangazo ya ORTC, rwaswili makati kawaida sumuleshiani taarifa habari ya usiku. Harumwa le kume la mwiso laho mwezi wa Ramadhwani, hama kawaida, imaraiya wauka ha windji harumwa ze ntsanantsa zaho mdji wa yezi Moroni, ha uhula ze bidhwaa zaho mhudumu ya Eid el Fitr. Harumwa mraya wa Magudju, mahalani ikao pvwaheya maluka mendji ya mavazi, wajau owenye maluka ya kapvwani ngwadjihundrao ha windji no wahulao wakati washashi, ndrongoo ikao ngendao kinyume neze azma zarengwa zaho mdji hifadhwi no uwade wa coronavirus. Badria Said Omar na Ibrahim Kababo wende na utasi habari na zinu ndizo waenshi. Rangu ndopvo ajao, waswili pvo rond-point ya Ambassadeur, e dunia ikaya ha windji leo 26. Wandru ngwazunguliao ha windji, ili utsaha wahule ze nguo zahe idi. Wandru ngwadjiuzisao e sababu Wakomori wadjihafilisha na utsaha zindru zaidi. Na umwaha unu ye idi kaina ufanyishiha hama nde maha yapvira, na e sababu wandru ngwaidjuwao nde le bungu lahe coronavirus. Nusu yaho wakazi wa Komori ngwaonesao ukaya omzungulio unu kaitsi ndjema, hauka inu ngayombisao omtsangayo wahe le bungu la Covid-19. Upande wahao wahuzadji ngwaonesao uka eze biashara kazitsuendelea ha namna ndjema hama nde maha yapvira. E makati yanu eze hazi zontsi ziredjei dingoni hasibabu ndele bungu la corona. Na izo ridjo shinda rambe eze ntsihu za mwiso zinu, owakazi wa Komori kawatsuria omtsangayo wahe le bungu linu. He namna inu iyo iho Fomboni, mdji wa ezi wahe lesiwa la Mwali, ubinadamu mwindji mahususu wandruwashe ngwadjihundrao mo ndziani ili utsaha ze bidhwaa zahe idi, na zinu ngazifanyishihao bila shaka pvatsina ustehi wo mbano pvandza harumwa mkayo wa dzima. Hadisati ya Litamo na Shwafeidine Ahmed wende na utasi habari. Imabareni na izindzia za umudji wa ezi wa Fomboni yadjaya na wanadamu wa ilibeya lontsi. Wontsi hautsaha wazunguhe izindru za swanaa za ndani, nena izinguo ha umnasaba wa isherehi ya Idi el Fitr, ingiao harumwa umwiso wa umwezi mtukufu wa tsumu. Umzungulio wa imaraiya nguonesao umuhimu wa isherehi ya Idi usoni mwa iwa Komori. Baisha ni wengine mwao kawasistehi za azima za umtrinio baho wade wa coronavirus, minhum nde upvana pvandza la metera ha bahati ndjema, umkadzo ezi cache-nez nge istehilwao. Ulawana na imabahazazi, umwaha unu wandru wawanao na uwade wa coronavirus, izi biashara kazisenda namna ya lazimu. Biashara nge ndjema, harumwa ntsi yatru inu mana ikiasi vulie uwade na taabu, rikorongo rwasi urizingo soka hali na izindru bede kinyume, izindru zo zishuku, ela wasi ruhudza ripulia, rishukidza, ile pare ripare pia sontsi ripinde, ana wasi pia ngerelewao, amba vraiment uwade, elewa, izi zika nyengi zingedjawa, elewa wasi. Ridonga hudza izindru, rizishukidza, ile pare pare asontsi pia, rienshi, rewahu, rewatiti. Nonge zenda, alhamdulillah, shukra. Baishe wandru kawalipvwa, be toujours mwanki baka hentsiwa wandru ngwangiao wangalie wana. Mana ngodjo mwana ikana tsadjua amba ngopvo wade au kapvusi. Be lifu atsokamba la de mwa pide mwa nguo wa idi. Zindru zozo na pvapvo pia lalistamia hautsa usahilisha iwandru, mana ngeridjo amba ngo taabu ya malipvo, pvapvo na ikamra vingi mwa 5000 nge na twama ndjema amba mwana nge pindo. Ngopvo mwa usongefu wa mwa riali, kweli be, izo pia, wandru pia ngwatapalao, wandru wadongo lokotria wananguo moja moja, na wao ngwahudzihao, hao ngwaparuhanao, ha urahisi, alhamdulillah, makomersa, kawasilimba, amba djedje intsi ngena usongefu, ama walimbi zibei, zibei nge za hafifu, alhamdulillahi rabbil alamin. Nde uyesheledza ya uka mengoni mwa eza azima zarengwa na idaula ya Komori, nde uziya umdjingulidzo nena ezi swala za djamaa ha utsaha wandru washinde wawane na umtsambalio wa uwade wa Covid-19. Ino nde mana ikao Eid el Fitr kaina usherehilwa kama kawaida. Omjadidisho zihadhari zaho, za uhifadhwi wadjihundrao Mulajoli ha uwapvukanisha no wade wa coronavirus, ngizo mwengoni mwa ze mada zadhukurulwa harumwa le baraza la mawaziri lahe mfumtsanu inu. Wajau ziwonese ha ukaya kapvatsi azima za nyumeni zarengwa uhusu wade wa coronavirus, ama ndo ustehi ezarengesheha ili wandru wadjiepvuse no mtsangayo wahe Covid-19 pvantsi dju. Emkalimani wahe sirikali Houmed Msaidié ngufanyo mjimliso wahe ze mada razidhukuru pvanu. Hata mada unu ikao ngapvo uwade mdziro warema idunia kamili, ulio harumwa entsi yahatru, lazima wajau wandru wafikiri enamna ze prison zahatru zilio, na humva uwo, afikiri heli, hatua ya handani yarengwa ndo ukaya wandru wa réhabiliter ze prison, waangalie namna ya ufanya extension yahayo, hususwan hunu Ngazidja, ikao iyo ngiyo idjaza haku haku, kinyume na Ndzuani na Mwali. Apvo lazima wandru warenge ze azma za lazimu ili wandru waangalie wo unono waho wandru wadjihundrao harumwa ze prison wakati unu. Uwade ngu harumwa entsi yahatru, yapvo ze hatua zavumulwa pia, za hoso mhono ha madji na sabuni, za ukaya mndru yasamwe harumwa she ivuhu, ya ukaya wandru watsido tsanganyiha hakuu, ya ukaya ze ndrongoo za swala wandru wado fanya malahoni hao. Ngarionao leo, Moshindoni, no mabareni, wandru ngwafanyao hama pvanu ngasi wakati wa kawaida, hama pvanu ngaritsashiyao, izo pia nge lazimu wandru wazistehi, wandru wastehi, wadjuwe uka uwade ngu harumwa entsi yahatru, wolio harumwa entsi yahatru, ngarandzo riwane, riutowe, uka izo zokiri, Maurice ngwazionesao, ngwaona baadhwi za ntsi wazionesao, na sisi wajau, leo ngasina ze taratibu mbali na mbali, ne malalao, ze matériel za uwana, ze ndrongoo zontsi pia, Ngasina izo, sha izo kazina ukiri eka katsu stehi ze mesures zarengwa, hususwan rizidjuwao, sontsi pia na yatsu lazimu, wandru washezi, ili wandru wasidjo henda harumwa daraja nyindji, waka pvanu ngapvo daraja, ikao e Komoro waono ka kwatsuona maslaha ho irenga, e daraja ya confinement, ne hina mndru abaki ndani yahe. Hauka wadja iho warenga miseka dja za ndro, apvo nge lazima, sontsi pia riesheleye, uka pvanu ngasina uwade, na sontsi pia rielewe uka ngasina ze nshida za ushinda rishinde uwade unu. Yapvo apvaha mrongozo ze service de sécurité, amrongozo gendarmerie, amrongozo police. Lazima wafanye hazi yahao. Karitsi wakati wa normal, karitsi ndo wakati ula wahe ze idi zapvira. Zo tsi za hangu, zo za mufti no wadunga apvo, sha karitsi wakati uwo. Yapvo kapvatsi ruhusa yoka wandru wadjaze mondziani he namna wafanyao. Yapvo eka gendarmerie ne police wazirantsi ngwazifanyao, yapvo kwatsutekeleze hazi zahao na nero hapvanu, ngamdjo na warongoze uka yo miongoni mwa hazi zahao. Ye Mufti al-Jamhur Abubakar Said Abdillah Djamalillaili haonesa ukaya idi ya unu mwaha kayina uswaliwa ho misirini hunu Komori ha sababu yaho uwade wa coronavirus, na haini wandru wadjo henda kinyume ngwadjo hundrana na hukuma zitsodjo kanyangu na rumshili. Watukufu mesilamu wahe masiwa. Holiho ndo uwade weneye dunia. Reze ntsi za kiislamu, resto za kiislamu, ikao zizingamanya wo ulemengu, ha dini, ha maesha. E maulama wa Komori, ho ntsini mwahe Daril Ifta, waonana, wafikiana, ukaya, hama nde ze hatuwa zarengwa, uka wandru waswalio malahoni hawo, warentse mitsanganyiho, riwafikiana, uka swalatul idi, wo ngwadjo rinika taufiki, ritumize ze ntsu zabaki oharumwa Ramadhani, riwafikiana, uka ena mndru yatsoswali ho dahoni hahe. Ha uhifadhwi ze nafsi zaho wanadamu, uka iyo wajibu, hwehifadhwi owalona mo, zo wajibu, rauna uhifadhwi owahafa. Opvo ngo ha sababu ya zinu, ngamusiyo wanahama mesilamu wahe masiwa ya Komori, rirentsi uguguru na giri, uka kutsudjo endo pve ulono uwade, udjo kahusu pia. He mwafikiano wahe maulamai, ikao warenge hatuwa yinu, ngamrongoa ha uwakala wahawo ne Daril Ifta. Ngamtsaho le jeshi la hifadhwi warenge ze dhwamana zahawo, ha uvirilia ze ndrongoo zinu, ha uhifadhwi wa wanadamu, wandru waswalio malahoni hawo, watsike wandru wamba ngwendo msirini, ngwendo harumwa djanga, waswali, iyo wajibu yahawo, ha uhifadhwi wa umma wa Komori. Kandelea ne taarifa habari, onesa uka shama la utaurahafu laho mdji wa Uhozi ya Mitsamihuli, lendelea na barnamaji ya utaurahafu harumwa mdji wahawo, sawa ne midji ya saya, inu namna ya utinia baho mtsangayo oho uwade wa coronavirus harumwa yentsi. Tartibu wajau ya uhashirisha wakazi djuu mwa umuhimu waho mrengo ze hadhari zontsi zaho mdjihifadhwi ne COVID-19. Ali Ayub Abdallah na Ibrahim Kababo ndi na utasi habari, Swadri Said harumwa maelezo zaidi. Iho mdjini Uhozi harumwa e Mitsamihuli, walamuha na zihazi za hutaurahafu harumwa o mdji kamili na hurenga zihadhari za utinia baho o uwade wa coronavirus. Rangu mhuu hudja mtiti, o wakazi wontsi waho mdji unu ngwastehiu ze anzima za udjihifadhwi no uwade wa COVID-19, na pvandiza mbao, shama la uwana no uwade unu lihisa lihantsiwa kirasmi no mdji ili huzingara ye hifadhwi yaho wandru wontsi. Ye makaimu waho mdji wapvesheya marahaba na watoso ze anzima zarengwa ne mhuu wahe daula Azali Assoumani. Izo raisi yaonesa, awo djumwa izo ye dunia kamili wazitria ndziani, ho urahafu, no huse mihono, nanu mbayo, mahanywa neze mbuwa. Zo ndrongoo izo omdji wa Uhozi kwadjaparo ka kinyume, na hena ndrongoo ikao za maendeleo, hena ndrongoo ikao za faida, hena ndrongoo ikao utolwa ne daula, uwotso hima, hahurenga he mindru ne mihono. Rushukurani raisi wahatru, mhuu wahe daula, ukana wa muhima unu, ntsi muhima wahahe waeshe, sha unu muhima wahe dunia kamili. Mnyezi Mungu pvahe hamswaliti, hamba ngabidi rifaidje dunia, eheli waliyo. Ukana ngamwone dunia pvahanu watrilwa, mwone dunia heli waliyo. Halafu leo itsongeza mhuu wahe raisi hahunkulia ze ndrongoo zinu, ukana ketsu bidi, heni mwanadamu Mkomori, akeka shukuriya ze ndrongoo zinu, razidungane nizo. Si pvatsu mdji wa Uhozi, ha wakala wahe wazee wahatru, ne shefu wahatru wa mdji, hari wakili, rende urumwa unu rimwambiyeni ukana omdji wa Uhozi warenge ze ndrongoo zinu, pvadzima ne diaspora, holiya Maore, udja La Réunion, udja Farantsa, wandru wo wankula ze ndrongoo zinu, wamba nge bidi omwende hama nde hele dunia yendao. Pvandru zambao, gants na masque, zitolwa zinikiwa wandru ikao kwadjakana. Harumwa omdji wa Uziyo ya Mitsamihuli, wo mhoso emihono nadi, zirende ha fardhwi hosoni mwa owakazi wontsi waho mdji. Ye magari yandjiyao harumwa omdji wa Uziyo, ngahosiwao he zana za stahiki, ili hutolwa haini taradudu itsokao yontsi ihalikianao no uwade. Na haini gari ngalinikiwao wadjau, shampa, shionesao huka lipviri harumwa outrundi wa stahiki. Sawa na midji mindrwadji wa manga waho mdji wa Male ya Mbadjini, Panda na Nyuma Milima, waelewa le kalima la uka, e mwana utsina uvu na pvire onya azma za utiniya baho mtsangayo wahe uwade wa coronavirus, wazitandziani ha gharama za mali zahe wamanga wahe midji inu nano waenshiyo hondani, ndo ze hazi zaka hwendelea. Said Said na Mohamed Mahmoud wafanya utafiti habari, Azhari Mbaye harumwa maelezo zaidi. Ye Mbadjini ngiyo mengoni mwe mabavu wadjitolea hakuu, wawane no mweneyo wahe coronavirus. Hahwandisa Male, mdji ikao ye mashababi ngwahosao ye magari yandjiyao, nano waliyo homoni, wehosa wadjau ye shiindo haina usiku. Hukaza ye cache-nez ngiyo ladhima, inu nde mana wazisonyao ho mdjini, wenika owakazi nano wadjeni wandjiyao. Zinu hapvo wahundrana no msaada wa mali waho wamanga wahao. Haina wakati radja pvanu, ngasina ndrongoo zindji riko zifanya haina usiku. Ngasina hindri tsi udja riproduise solution ya utria haina mabidon ya lo hunu mdjini kamili. Pvoko ngasina, pvanu rizamba ngasina mabidon 34. Riyatriao ye solution iyo. Ili ritsi rentsi haina mdzima o dahoni hahe, hata hadjifanyie, hadjufanya nayi. Hau ho mrani hadjufanya nayi, idjoka hatwari tsena, nasi ngaramba ngarowana na uwade. Hata ridjo do hundra misaada yahe daula, sha raono ka idjoka masulaha, ukari randisi ufanya ze cache-nez, pvo ngiyo djaili ka usi udjo uzifanya, après ngazifanyao, rizika maraya wa Male. Nano wadjeni kayao, wahundre bahati wadja ho mdjini Male, apvo si uwanika ze cache-nez. Eka ngwandjiyao ho mdjini, si uwanika ze cache-nez wakazi. Tsi dahunu bahi, sha wadjau Panda, walalika matwabibu harumwa mihashirisho. Niyo iwashiha harumwa ihatwari yaho uwade wa corona, nane namna ya udjihafadhwi. Wahulwa zana za mdjihafadhwi, ikao ze mali zitolwa no wamanga wahao. Ye matwabibu warengeshwa baha, waeleze ye namna ya urumia ye zana zinu. Ridja hunu leo ridje rishashirize mdji wa Panda, riwaonese ze tabu, ye namna uwade undjiyao, namna djabidi ridjiprotégé, namna djabidi rifanye no uwade unu utrawa. Uwade unu uritawe utsirizingare, ro ndo muhimu wadja hunu leo. Zakadwa pvili rere wa zindru, ye diaspora, Mngu ngudjo wabariki, ye diaspora ketsulala, haindi mahala, mana ridjo ke sirikali, hama ngwa walemevu, ngwadjo risamihi, she diaspora ngwaona nvu. Leo ri hundro tukufu wa hudja leo haka ritanabahi. Ya ukana nga baadhwi ya wandru ikao raha kwatsuelewa ndjema ndjema uwade, nde mana rikao ripara wataalamu wahe domaine ya médecine, wadje waeleze wandru namna lazima wadjihifadhwi, na huwana no uwade unu Mwenyezi Mungu adjaanlie utsidje harumwa entsi ikendo hadja, sha utsiyendjeze harumwa entsi hatru, insha Allah Rabbil Alamin. Ngaripvesho marahaba, wananyasi, wana hatru, wanashe watru, waishile mabani hao izo wawambia, na nde diaspora ya hatru ilo Farantsa. Ho mdjini nyuma milima ya Mbadjini, ngwawonao ye mavazi ya Croissant Rouge. Ngapvo wabihanyao mba hindru yambwao chlore na zana za saya, ili wafanye dalao la uhosa ye mihono, sha uwasaya ngwapviriliyao wo mdjio wahe magari ili uyahosa. Ho shindoni, owahuzadji waamrishiwa wakaze ze maske ili udjihafadhwi. Ye mashababi yo mdjini hunu waelewa ya uka ho lopitali, ndo hulo aula ya ufanyiliwa hifadhwi. Almuradi, sawa ne midji ya saya, ze mali za harimiwa ze hazi zitolwa no wamanga. Warenge décision inu ya ukaya ngwawanao ne ze ndrongoo zinu, wapvo ndo watrendeza ze ndrongoo zinu ndziani, hahusiana ndrongoo za mapesa hawendelea, heze taratibu za kihao, wadungwa hakuu nele shama la Croissant Rouge, ikao alhamdulillahi wasafu mvuku karidjazia, ngaramba ukaya, harimwa ndizo yapvo ngapvo diaspora. Na ihe namna heli ridjangalia, ridjangalia, ha udjimaske, Mwenyezi Mungu hadjalia ngarishukuriao Mwenyezi Mungu, hauka ngarishukuriao wana hatru wahe Croissant Rouge. Mi tsikado djifanya hamitre. Sha fin du temps, tsiono ka eze ndrongoo katsi nyangu, ndizo za uka nisaidie. Ewa, montsi ye commission wadjo wandrenge charge, ba hata udjuwa wadjicharge haina na upia, rifanye ili waende, waeneze ze cache-nez. Sina juste ze moyens ikao, ze moyens zintiti. Izo rilo nizo, question ya uhose mihono, question ya gel. Sha ze protection kama protection individuelle. Et puis, tsaka mndru yapva yadjihindri ni kavati. Ye midji inu, Male, Panda, na nyuma milima ya Mbadjini, kwatsufanisa owamanga wahao na mndru, hapvo yaka wo uwahubiri o wakati wa ladhimu. Holiho ye mbwana ya utrinia baho mtsangayo wahe Covid-19 harumwa yentsi iketsi ya mdzima, owamanga wadjao waho mdji wa Nkurani ya Mkanga harumwa Mbadjini, warwaliya omdji wahao zana za waruhusu warenge ze hadhari zontsi, wa udjiwe busa no uwade wa coronavirus. Ngandelao ne taarifa habari Abubakar Mweva unu waonesa uka kungumanyo litwe la kisirikali lidjulwao ha ismu ya Act Together, lendelea ze ntsihu za mwiso zinu harumwa le jumba la swanaa lahe ya Bandamadji Itsandra, na misomo ya waelimisha mashababi ya misomo djumwa namna ya usonya ze ziba za mbuwa zinu zambwao cache-nez he lugha ya kimanga. E madhumuni yahao ndo utsaha, ndo wakena haini namna ya uhondrana na cache-nez ni liu ndo djihifadhwi no uwade wa Covid-19. Hilalidine Benchek ne mapicha ya Salim Ali Ratsiraka. Unu msomo waka hwelimisha e mashababi wakudjuwa usonya ila namna yapasa wadosonya ze cache-nez harumwa e midji yahatru. Omsomo unu uwandaliwa ne le kungumanyo liparwao Act Together ha utriniwa shime ne idara ya twaifa yahe ze hazi za swanaa. E mashababi wanu walawa harumwa e midji mbali na mbali yahe masiwa, waka hudja waelimishiwa ze ndzia za udunga ne namna ya hufanya zinu cache-nez, namna ikao kapvana uka madhwara usoni mwa e mwanadamu eka hikaza. Harumwa wakati mdziro hama nda unu ikao e dunia ngeremwao no uwade wa coronavirus. Ribuwa formation ya usomesa mafanyahazi ya mihono ho midjini ili wadjuwa ushinda udodjifanyilia ze masque za nguo, zilazimu zidofulwa, ikao rihundru ha udjiunganya ne ze normes zo pvondze, za ulazimu zifanye masque idjuka yahe e maraya, hususwan ndo walo wawade no wandru maduhazi. Commission scientifique warinike ruhusa he she ushahidi rawapvesheya wende waone heli rafanye masque ne ze conditions wazitsaha. Ufanya masque, tsi ndo ufanya masque, haukaya ngapvo hama nde ze leso, ila tsi ndjema hufanya, mfano wandru warombiao, donc ili wandru wadjuwe ze tissus zirumilwao, ne zindru lazimu zitrilwao. Le kungumanyo liparwao Act Together, ha upvwadzima ne idara yahe ze hazi za swanaa, umuhimu wahao ndo uka haina mdji wahundre cache-nez zidjo uwatosha wadjihifadhwi no uwade wa Covid-19. Ze masque rifanyao zinu, hena mdji, ngwadjodjuwa wapvehe mndru CNAC hunu, yadje afundishiye, yende omdjini hao, yadofanya, yadowaonesa heli ufanya masque zilo certifiées, conformes à mweze normes, halafu wadjoshinda wafanye masque zindji, ufanya économie ya ze tissus, wa utiliser ze patrons zilo ndjema, wadjodjuwa u distribuer à mweze ze villages zahao. Ye cache-nez ngiyo muhimu haina mndru yakeniyo, harumwa umuda unu, ama haina nguo kaina utsokiri mndru yafanye cache-nez. Kaina utsokiri. Harumwa le kunkumanyo la mwiso, harumwa le kume la mwiso, samahani, laho mwezi wa Ramadhwani, ze ibada mahususu masihuni zo hwendelea ha jitihadi hapvo yakaya imasihu yahe le kume linu ndo masihu yahe Lailatul Qadri. Na haina mndru ye ukana muhimu wa utsaha ya iwone ili uomba ezidjo kana hairi naye. Narudunge maelezo zaidi pvwadzima na Ustadh Yusuf Ibrahim Abdallah. Lailatul Qadri, ye masihu yahe Lailatul Qadri, خير من ألف شهر. Yaani, yo khayiri rana masihu ya mezi shihwi. Yapvo owanazioni waangalia wafasiri wareme contrôle wahundru ka mezi shihwi yo maha 83. Yapvo namtsoona, ye mana Mnyezi Mungu yakosisiza mtrume e sura wo yindri. Ndo ka mtrume haka usikitiha na ulila no na Mnyezi Mungu ka, yamba Mnyezi Mungu ka pvanu si wandru wa umuri mshashi. Yaenshi maha 30 hena usiku, ena mwaha yaparisa wo ye masihu yahe Lailatul Qadr hafanya ibada hakubaliwa. Yapvo hapviko wandru waheze umamu rangu ndo wakati wa Adamu hata idje honde mtrume Muhammad alayhi swalatu wassalam. Lailatul Qadr nge pvira ukaba ndo isho tsi hindru. Pvanu isho tsi hindru, sha iyo baraka na taufiki. Ehe, sha pvaha alama, wanazioni waonesa alama, uka mndru udja haona hama ze mbingu zipasuha, hama ngapvapviro mbenye, hama, yaani, zo alama. Sha iyo tsi swiri. Sha pvanu ye taufiki, ndo uka undri hoka e masihu yala, ngawe harumwa twaa, ngawe harumwa swala, hau ngawe harumwa usoma Kur'ani, hau ngawe harumwa uranyiradi, hau ngawe harumwa udhukuru Mnyezi Mungu, yapvo ika kono ka ushinda udjoka ipviri, kono kona alama yoka udjoka hindru kadha ta kadha ka, ngapvo wandru wakolala, wakoremwa ni nuasi. Yaani nuasi hama mna piwaro, yaani udemu, waono ye Lailatul Qadri. Haina mndru Islamu hafardhishiwa yafunge tsumu ya Ramadhwani hauka inu ndo nguzo ya nne yaho Usilamu. Ama ndrongoo hindrini eka zihundru Islamu yatimu maha ya ufunga, yaruhusiwa yatsifunge. Mdzima mwengoni mwe maulama wahe ntsi, Yahya Mohamed Ilyas, ngufanyo upvenufu djuu mwa le suala lahe tsumu no mtowo wo mndi. Narimwishiliye. Nde mndru ulo mwade, ulo mna uwade mdziro. Inu ya paro ishizungu la une maladie chronique. Hama nde sukari ya hadju irumao insuline, hama ndo wandru walo ne ma hypertendu, wade unu wa tension, wandru wala ngwadjo urantse tumu, watsifunge kwana ulipva, sha ngwadjo utowa mudi, ngaridjo udétailler mudi kiasi hayo. Sha, o ngwatowa umudi ne heli ya vumbuliwa harumwa madhhabi Shafi, e mudi sho hindrini, o mudi yo nusu kilo ya ntsohole. Kiasi ya nusu kilo ya ntsohole. Haukaya, mudi yo ndo mkosanyo wahe madjandza yo maile heli inu, mndru yadjaze ntsohole, hau nganu, hau tama, hau, halafu, ifanye namna inu, kado mbili, yo ndo mudi. Iyo nde kiasi ya mndru yatowe haina usiku. Apvo ngutowo ntsu 30 mada kana kaufunga hata. E mndru wasaya, ndo wandru waduhazi. Ha maha, walo no ruduhazi. Tsi uwade hama sukari, tsi uwade hama nde tension, au uwade mdziro harumwa ze mwade ndziro mzidjuwa ozilo harumwa dunia leo, sha ndo undru uduhazi, pvoko kana ushinda yafunge. Kana ushinda yafunge, bahazi, woyi tsena wadjau, ngurontse tu, yatsifunge. Kana ulipva tsumu, sha ngudjo lisa haina usiku. Ha sharti, ha sharti yokaya, ye ankili yahe ngiyo ngurambuo, ukaya, owe Mbaraka, oyi Abudu, oyi Muhamadi, oyi dja ngurambuo, sha hashinde hahundru uduhazi. Sha ike ankili selawa kabisa, yapvo ze taklifu za kisharia, hesa samihilwa. Yaani sa zitolwa katsu li azifanya. Yaani kahesa hala we ankili ukaya. Apvo kana kauswali, kadja lazimisha sa ya uswali, kadja lazimisha afunge tsumu, kadja lazimisha ya hedji, hauka ye ankili roha. Omva unu wahe tsumu ya Ramadhwani, Yahya Mohamed Ilyas, apvirilia wadjau harumwa upande waho mtekelezo e zakat el fitr ha mara ya saya narimwishiliye. E zakatul fitr, fard. Ikao mengoni mwa ze faida zahayo, Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukaya, ila ngiyo hama javeli, ila ngazidjao, tuhuratun lissaimi, zidje zimhose, ze mbapvi za nkudi, ne mbapvi za ndrabo, ne mbapvi za madhambi ntiti razifanya pvo mwezi wa tsumu, rashindwa rakalia mbapvi, au rashindwa radeya mbapvi, au mndru yangala mba indru ya wandru, au yangala mndru yatsu ladhimu amwangalie, au na mapvotori wafanya omwezi wa tsumu, basi pvale zakatul fitr ne zaka udjadje zende za hose. zipvangwe ze nkundi zila, ile tumu yahatru yende rahafu usoni mwa Mwenyezi Mungu. Halafu yo ukaje, ngapvo yo fardhu. Yo utolwa wakati ndrini, ramba wakati wa fardhu hakuu, randze sa le djuwa lahatswa. Wandru wamba, omwezi woneha, ila rishelwa ruswali idi, hata wakati wandru wendo idini, ngandzo mdru itowe randru wedja swali idi. Eka mdru apvirwa hata wandru waswali idi, apvo yo tsi zakatul fitri, yo swadaka bahi. Apvo hesa hapvirwa no wakati, apvo wakati wayo upviri. Apvo yona wakati, ngapvo wakati makhsusu, ulo très limité, wahayo, nando kanga, lazimu wandru waswali idi. Sha, mdru kutsoto utowa kabla, hama ndapva sarlo randja umwando hele kume la wisale, ngadjo ujuzu. Sha pvo kwadjo udjuwa tuwe randzi le kume la handa, au le kume la hari, kapvatsi tabu, e kiasi hayo tsivumbuwa, kiasi ya utowa zakatul fitr, nando ukaya, ngandzo kilo 2 za mbahindru, yawesa yo mdru harahatsa ndrondrondro, au baadhwi za ziyo eshele, kanga mdru fundi henda. Haisha zinu wazambo zinu shanga, ngapvo ndambo kayo 1 kilo 95 grammes, wa wasasha watwaro ndise wafanya, ze 2 kilos ili 1 kilo 950 iyo, la muheri fanye 2 kilos, awe sa iyo rilawa, harumwa tabu, kedja dhuru utowo, kedja dhuru eunikiwa. Habari za ulemengu. Ye madhwamana wahe libara la Ulaya bapvuni mweze juhudi za huwana ne corona, ama wandisa utwalia enamna ya uhifadhwi ya ankiba ne zehazi, madama o wakati unu harumwa mafunvu djana 28 ya roha harumwa omva wahe zehazi. Ye madhwamana wahe Banki ya Dunia harumwa madjera waonesa ukaya milioni 30 za wanadamu umkinishiha waremwa ni usikini hasababu nde corona pvanu no mwaha ujao. Djapvo ikao bohoyo la utsimba dhahabu iho Risi lidjilwa ne corona harumwa wakati ikao ye Bangladesh ne le bavu la Hindi ladjwa loheya humkiniha zilahiki ya howa inu idjundu shambwao Amphan. Mohamed Mwinyali ngutufanyilo ujiliso. No harumwa le bara la Ulaya o wakati unu, wandru wendji kwatsina hazi za ufanya, na takriban wandru 800,000 iho Ngerezani, o mwezi wa avril ralanuo hudja, wapotelewa ne zihazi zahao, djapvo ikao, harumwa mafunvu djana, mafunvu 28 yaho wandru walo na maha ya ufanya hazi harumwa le bara la Ulaya, o wakati unu kwatsina hazi za ufanya ha muda, hau ha namna ya dahari. Naye Espagne wakati unu, mafunvu 19 harumwa 100 yahe mafanya hazi kwatsina hazi. Na le suala o wakati unu ngilo dziro, hauka le bara la Ulaya he jimla halo, takriban mihono ya hazi milioni 30 ihisa ngwe dingohi ilala pvontsi. Na iho Farantsa, o ulanga wahe ze restaurant ne matembezi, unu ndo ulo harumwa hatwari zaidi ya uka wandru wendji wake kwakana hazi ya ufanya harumwa emabavu yanu, bainge ze ntsihu zijao, emadhwamana wa Farantsa wakubaliana ukayo harumwa emabavu ikao, o wade kodjala haku emabavu yanu, humkiniha ze restaurant ne ze café zibuwe emilango. Izo yabidi wandru welewe, ndo uka le bara la Ulaya, linu ndo bara likozao hakuu wa coronavirus. Yanu madjera yalawana no wataalamu wahe Banki Nkuu ya Dunia, yaani Banque Mondiale, na waonesa ukaya o mwaha wa 2020 rilo nuwo unu takriban milioni 30 za wanadamu hwenda mwendo wandjie oharumwa o usikini siki hau rambe ndo ufukara hasibabu nde coronavirus. Na ulawana nao ye coronavirus ngedjo uzaya taabu zindji oharumwa ye ankiba. Na ngedjo utsongeza umasikini wa tuma mpaka ureme baadhwi ya mikabala hunu duniani. Na David Malpass, rais wahe Banki ya Dunia, handiso latsaji ya ukaya, bapvuni mwa ze taabu zinu amma ngebidiyo wandru wafikirie wajau, o wandru wa ntsi nda ntsashi, na nde ze ntsi za taabu, ili wake namna ya uka ze ntsi zinu, bapvuni mwa o wade, amma o wanadamu, watsende kapa harumwa daraja ya ulamba hindru. Pvanu ndo pvahanu David Malpass yaonesa ukaya ngebidiyo ha uharaka ze ntsi zinu zipatsiwa mapesa mendji ili zigabili o uwade wa coronavirus, tsi bahi wagabili zihazi za ziwanda ili ankiba he ze ntsi zinu ishinde ike pvo hawima. Na David Malpass haonesa wajau ukaya hufikiria le tumo nafsia ngiyo muhimu kabisa. Ngoyinu nde maana ya latsaji ya ukaya ze ntsi maskini ngebidiyo nusu yahazo zisamihilwa ye dene. Ndrongoo ikao zijiri hauka eze ntsi 20 tajiri za mwando wahisa ngwedi ngohi wakubali usamihi ntsi 14 ye dene yahazo, djapvo ikao ntsi 23 maskini zijusa emihono wajau ha utsaha ye dene yahazo ifutiwa. Suala ikao raha ko jawabu lalaiya. Almuradi, David Malpass haonesa wajau ukaya o mwaha wa 2020 unu, mafunvu 5 harumwa 100 ngayadjo usa pvontsi uhusu ze nkulio zahe ankiba. Pvanu ndo pvahanu yarudi yesheleza ukaya hunu duniani, e tajiri wo ngutaraji ye maskini wadungane, djapvo ikao ye maskini ngutaraji o msaada wahe tajiri. Pvanu ndo pvahanu yaeleza ukaya zinu zifanya ukaya o mwenshi waho wanadamu ro walo matajiri udja o walo maskini, unu mwenshi ikao nguwo mbatsa. Wandru 866 warumishihao harumwa le buho la utsimba dhahabu lambwao Olympiada lahe ya Sibérie iho Russie, o wakati unu wazingarwa ne coronavirus. Na le buho la utsimba dhahabu la Olympiada linu ndo buho la mwando lahe ntsi ya Russie harumwa ze hazi zinu. Na pvanu rimwambiao nizo, e madhwamana wa Russie wahisa wandiso renga karari ili uhifadhwi eshidjo uhifadhwiha, na pvanu ndo pvahanu Raisi Vladimir Putin yarenga karari ya uamrisha pvapvehwa marengo ya kijeshi nana matwabibu ili uhenda wagabili le baa linu ili wazihire owandru wazingarwa wanu, madama le buho linu wadjau ngalipvaharao wanadamu 6000 oharumwa ze hazi za utsimba e dhahabu. Zinu ngazihakikisha ukaya ye coronavirus ketsina mahala makhsusu. Eka ye mezi yapvira indjiya harumwa e majenda barini ya kijeshi, leo inu wadjau ngedjo onesa ukaya ngedjo udjo hangariya owatsimbao e dhahabu ili idungane nao oharumwa ze hazi zahao. Pvanu ndo pvahanu ye madhwamana wa Russie waelewa ukaya ngebidiyo pvwatungwa lapitali ha uharaka oharumwa le bavu linu, ha ukaya e hazi ngebidiyo yenshi, djapvo ikao oifanyao ngebidiyo wapvonesiwa ili wahundre unono. Na le bavu wadjau la Dagestan, hunu wadjau coronavirus halimba hindru. Ha ukaya wandru 3500 wazingarwa no uwade, djapvo ikao wandru 700 wafarikiana ne dunia, harumwa wakati ikao ye Russie jimla ihisa ngwedungohi ifiwa ni wanadamu 3000 hasibabu nde coronavirus. Kazitsi nyangu amma zinu zo ukiri. Na nde she djundu shibaliya ule dzina Amphan, e yahowa inu shika utuhumlwa shinwetshero ye ntsi ya Bangladesh, nana upande wa djwaloheya mwe ntsi ya Inde, na nda linu bavu lambwao Bengal. Owanadjimiya ze habari zinu waonesa ukaya she djundu shinu idjo kiri shike idziro daraja tumba mpaka. Kashidjo ukana mwendo wa kilomètre 200 harumwa lera, na eka shiwaswili e daraja iyo, isho shidja e daraja ya idjundu shambwao ouragan de catégorie 5 ye kifarantsa, na isho idjundu shika uhantsi ajali zindji, nana mimenyeho mendji ya amali, udja malima msi mendji, nana taabu zindji ziko hamiya wadjau ye zinyama udja ezilio harumwa e mazamba, yaani nde ziwalo. Na owanadjimiya she djundu shinu wadjau waonesa ukaya ngapvadjo ukaya mvua nyindji, nana dudja djindji kabisa, lidjo ubaliya makombora ya dudja yadjo uwaswili takriban metera 12 zaidi. Pvanu ndo pvahanu ye madhwamana wa Bangladesh udja madhwamana wa Inde watsauza wahamishe owandru waenshio bavuni mwa e bahari ili watawe e mabavu yanu. Na takriban milioni 2 za wanadamu iho Bangladesh wahisa wahamishiwa, djapvo ikao zaidi ya wanadamu 200,000 oharumwa le bavu la djwaloheya mwe ntsi ya Inde wahundru makazi mahala mandrwadjina. Almuradi she djundu mkini raha kashidjara, amma ko udjuo alera ndayipvi ndo shidjo handisa, ha ukaya wataalamu habari hama nda zinu wareme madjera ukaya idjo kiri, idjo kiri she djundu shinu shandise randzi nde le djio lahe yahowa inu. Almuradi zinu zontsi yanu masuala ikao ngayo ghaibuni, ha ukaya haini zidjo udjiri ulawana ne she djundu shinu, raha ko mwanadamu uzidjuo. Damu uzidjuo. Damu uzidjuo. Na he mada heza habari za ulemengu, ndo raka uhatimishe taarifa habari ya makati yanu, eza ribakia no mbushirani mkamilishe barnamaji ndjema za khairi. Wadzima ne ORTC, marahaba mendji. ORTC, c'est la pub. ORTC, c'est la pub.